Бусьтыр Гербер дуно кунооссэ удмурт сямен, перепечен но пӧсятэмен пумита. Россилэсь но шоркармылэсь нуналзэ пусъем бӧрсьы гурт праздникен шулдыръяськыны Кызьпу арамае калык мылокыдо лыктэ. Городын Гербер ведь, тӥни та городэ трос калык лыктэмын деревняосысь, соос лыктэмын, может, пичи дырысен, соос уг ни тодо бен ведь, кызьы азьвыл деревняосын Герберъёсты пумитало вал но, али тани, хоть соос мед тодозы, кызьы азьвыл калык улӥзы, кызьы нянь будэтӥзы, кызьы праздникъёсты лэсьтӥзы, тани ӵош шулдыръяськизы, кырӟазы, эктӥзы. «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн Ижкарысь ёзэтэзлэн кичӧлтэмезъя, туэ Герберын шоркармылэн вань ёросъёсыз нырысьсэ ас азбаразы куноосты пумитазы. Котькудӥз ёрос тыршиз пырем куноосты пӧраськемъёсын, вашкала удмурт киужъёсын но ужтӥрлыкъёсын паймытыны. Туэ мон ачим организатор шуыса пыриськисько. И, конечно, ми туннэ 10 часысен татын радъяськом ини асьмелэсь азбармес, но учкисько, весь калык радъя площадкаоссэс, азбаръёссэс радъя. И ӵукна ик трос калык ини. Тазьы, ну, мон адӟемея, сыӵе ӧй вал на ай. И, конечно, бусьтыр Гербер шуиськом ке, Гербер щедрый, сыӵе концепциез, о ведь, конечно, со адӟиське ини али ик, со бусьтыр Гербер шуыса, бусьтыр удмурт калык шуыса. Кызьпу арамае 6000-лэсь трос калык люкаськиз. Котькуд кыкетӥез удмурт сямен пӧрмытскыса вуэмын. Паркын адямиос сяськаё возь вылын кадь асьсэды шӧдӥзы. Арлыдоезлы но, покчиезлы но мӧзмыны дыр ӧй вал. Соос понна пӧртэм площадкаос ужазы: спортъя, удмурт кырӟанъёсъя но эктонъёсъя, арганчиослэн но мукет калык крезьгуро инструментъёсын шудӥсьёслэн вожвылъяськонзы, кибашлыослэн сэрегзы. Гербер праздник — со бусы ужъёслы, йылпумъянъёслы сӥзем ужрад ке но, карысь калык но мылокыдо шулдыръяське. Бакча ужъёслы соос но йылпумъянъёссэс лэсьто. Гурттэк город улыны уг быгаты, и таӵе праздникъёс город адямиослы но одно ик кулэ шуисько, малпасько. И туннэ туж татын трос калык, тоже умой, значит, удмурт, шуиськом, Герберез калык тодэ. Но куно уз вунэт, всё равно каждый городской адямилэн но садо-огородэз но вань, бакчаез но пичи вань, всё равно со, шуиськом, лулпушказ, деревенский кадь адями. Шулдыръяськем но эшъяськем сяна, калык ческыт ӝук но сиыны вуиз. Та праздникын басьтэм капчи мылкыд быдэс арлы тырмоз. Нош Элькун Гербер шулдыръяськон ортчоз 29-тӥ инвожое Алнаш музъем вылын. Светлана Кибардина, Назир Нугуманов, «Мынам Удмуртие» телеканал.